Sam 129. Israelte melma dou dia thumna. Ka naupang chik apanin mi'n tamveipi a hon mangbangsak ua, Israelte'n chi uhen. Ka naupang chik apanin mi'n tamveipi hon mangbangsak ua, himahleh hon zou tuan kei uh. Leilette'n ka nungzang ah a lei a let ua, a lei leh kuangte uh a sausak uhi. Toupa a diktat ahi, migilou saloute a khauhual a, a at tanta, chiin amau zahlak leh taizaksakin om uhen. Zion hote tengteng mah inn tunga a loupa a khansak maa vuai bangin om uhen. Huai loupa in buh at mi khut a hih dim ngei kei a, buhphal telkhawm mi'n leng a angsung a hih dim ngei sam kei hi. Na tung uah Toupa vualzawlna om hen. Toupa minin ka hon vualzawl uhi, a paikhen mite'n chi sam kei uhen.